Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Awe ta djaweps, no? Sí, no? Djaweps. Awe ta djaweps cuanto? Dieseis. Asina? Diesinku, pero ayera ta dieskuater. Ayera Mbappe hinka su prome gol, no, Boris? Sí. Shonan tur, bon tardi. Nos ta den nos programa di deporte di djaluna pa djabierne. Kaminda nos tin informashonnan di deporte pa bosnan ku bosan por konfia. Awe nos lo bai tin invitado tambe den nos programa en konekshon ku Kopa ABC ku ta ranka sali mañan aki na Boneiru. I nos ta komprendé ku tin hungadornan di sierto ekiponan di ku a kuminsá yega Boneiru kaba di Britania, di di Jong Colombia tambe ta na kaminda. Of nan lo yega kaba pa asina nos ranka sali ke Kopa ABC mañan tambe. Mientras tanto nos ta wardando riba e nos invitadonan ku ta tanto hendenan di In The Bunny tambe di FFB, Luti Valentin tambe nos a komprendé tin ku bin nos ta warda nan yega nos ta bai den un kombersashon ku nan. Un saludo pa Feliciano Piloto, un saludo pa Erika Mercera. Tambe un saludo tras dje konopinan nos tin Boris awe tambe ta tras dje konopinan manera semper nos ta tene un par di bochincha den sala nan ta drechando un studio no masha bunita mes na studio aki pronto nos lo muda ta asina ta Boris of no Boris bo ta lanta Boris bo ta ahi si ah Boris ta ahi si ma bo ta lanta. E men di pronto nos lo muda bai den un studio nechi drechá bunito asina ei pa nos pa ku drechá pa Sharita sirva piloto. Shownan, manera bo a bisa Copa ABC ta kla pa ranka sali, tur kos ta kla pa asina nos bai haña e despues un par di aña ku no ta tin Copa ABC, Copa ABC lo bai ta Ranka sali mañan. Anto djis ki rat manera bo a bisa nos ta kombersa kendenan di In The Bunny tambe di FFB pa bo sa kuantu karchi kiko tur e konei ki henter e programa ta hinka den otro. Ayera ta tin nos bai internashonal un rato. Ayera tabata tin e prome wega pa balido pa un kopa di parti di Europa Real Madrid kontra Atalanta. Kua bai ke wega ei Boris? Bo wak e wega ei? Si. Si? Kua bai ke wega? E prome antes tambe si bai un tiki dificil, mes tin ku construa e posicion pero despues lo bai bon si. Si, ah ok, bon. Real Madrid a sali hunga den prome mitar tur hende ta buska pa mira kon Real Madrid ta, kon Atalanta tambe ta. Den di dos mitar hende nan a kuminsá bisa e Real Madrid lo bai bira un monster e proximo periodo. Caminda cu den di dos mitar di wega e ekipo di Real Madrid mas o menos cincuenta y pico minuut ahi nan a hinca nan prome gol, sesenta minuut algo asina den e careda ney Valverde a score pa Real Madrid riba un bon pase di Vinicius Junior y un rato despues tabata ta E hungador cu tur hende tabata kier a wak su perform den Real Madrid, cu ta Mbappe, a score e gol pa haci e partido dos pa nada. Asina Real Madrid a cue su prome copa pa loke ta e, nos ta bisa, e temporada nobo cu a cuminsa. Ke men den e temporada nobo aki Real tin chens di cue shete copa. Tin awor ke nan ku e kopa ku nan ta super kopa europeo, nan tin la liga pa bai, kopa de rei, bo tin kampion di klupnan tambe ku ta bai tuma luga na Merka otro aña ku un total di trinta i piku, 32 pais, 32 ekipo ku lo bai partisipa, no pais, 32 ekipo. Ku lo bai hunga na den Kopa di Kampionnan di Klup na Estados Unidos. Nan tin ki mas tin? Champions League. Si, ta shete kopa en total tin den e temporada nobo aki ku Real Madrid por gana. Nan a kohe unu kaba, keda seis mas pa nan bai kuné. E fanaticonan di Real Madrid ta bastante contento, no Jurek Marchena nan ki si ta sinti nan malu no, nan ta sinti nan hopi malu pasobra e Real Madrid cu tin riba papel ey ta ferfelu, Barcelona perde tres pa nada contra Monaco, asina. Mientras tanto nos ta wardando riba nos invitadonan kico mas nos por comparti cu bosnan. Otro informashonnan ku nos por kompartí ku bosnan ta ku e e Aruba den Williamsport, weganan di beisbòl di Little League na Williamsport, Aruba sali pèrdè kontra Mexico. No muchu bon, pasobra nos a kustumá ku ora Kòrsou bai, Kòrsou ta gana sigur ora ku nan partisipá den e weganan di Williamsport nan aki nan ta kandidatonan fuerte. Otro kos nos a mira. Nos mira muchanan tambe di seleccion di Boneiru tambe a biaha di U 14 tambe a biaha pa bai hunga un torneo di futbol pafó y asina ei e cosnan ta. Nos check, Luti ta na caminda? Hm? Luti bo ta na caminda y nos ta warda bo den studio, hendenan ke scucha, hendenan ke sa con Copa ABC ta hinca den otro. Nos wak conta cu weganan di Grandes Ligas. Con a bay ke baseball, baseball mescos nos ta warda Luti tambe. Ta cerca e besi. No nos ta nos ta bay over cerca nos invitado. Nan si ka yega. Nos ta bai kombersá ku nan ki ratu e ora ei. Den beisbòl di Grandes Ligas nos tin ku weganan ka tuma lugá ayera den beisbòl di Grandes Liga. Lu ta yega e shonnan, lu ta yega. Luti a yega. Mi sa ku ta tin unda Luti ta. Ke pasa? Lutin sa yega laat asina aki den e programa aki si. Ayer ta tin un par di wega ka tuma luga di beisbòl di Grandes Ligas. Un total di basta wega tuma luga. Nos wak e weganan tabata entre esunnan tur ka kuminsá ayer ta Twins a enfrentá Royals. Royals a gana Twins ku skor di 4-1. Mi dal mi bril pasobra mira nada riba e telefòn. 4-1, Royals ta gana Twins, 11-4, Diamondbacks ta gana Rockies, Padres ta perde kontra Padres Padres ta gana Pirates 8-2, Rangers ta gana Red Sox 9-7, Orioles ta gana National 4-1, Tigers ta gana Mariners 3-2, Reds Cincinnati Reds ta gana Cardinals score di 9-2, Guardian ta dal Chicago Cubs 6-1, Phillies di Philadelphia ta dal Marlins 9-5. Otro weganan ku a tuma lugá tambe ayera ta Astro a gana Rays 2-1, Mets, New York Mets ta gana Athletics 9-1, Yankees ta gana Boston White Sox. Of Chicago, bueno, no, White Sox el a gana si, 10-2. Mi mira mi mi cho bukout aki lo ta hopi contento. Brewers tambe ta gana Dodgers 5-4. Angels ta perde ku Blue Jays, anto Brave, Atlanta Brave ta gana Giants 13-2. Ei ta baseball di Grandes Ligas. Mientras tanto nos ta break un rato pasobra nos tin nos invitadonan ka yega y aki dena nos invitadonan ya nan tin voorrang ta nan ta nos heroenan ku nos tin den programa awe. Nos tin Luti Balentin anto nos tin ku nos tin señorita Keller den nos programa. Señorita Keller ta di Indebon anto Luti Balentin ta di FFB. Nos ta kuminsá ku Indebon promé. Nos ta kuminsá ku Indebon, nos ta kuminsá ku Ladies First, nos ta kuminsá ku nan promé, despues nos ta bin serka Luti. Keller, bo nòmber ta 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 difísil pa mi bisa. Nan, bo tin un beinam? Bo ta nan yama bo un beinam awor? Gian, J. Gian, ta asina difícil tampoco. Gian, Gian, bon bini den nos programa. Awe bosan ta aki den na prome ku nos bai na esun mes. Kon ta bayendo ku Back to School Bash? El a ranka sali mi komprende ku mañan ta e ultimo dia. No, te pa di prome, bon tardi pueblo, bon tardi tur hende. Si, korekto, mañan ta ultimo dia ku ta bai tin e back to school, anto ta bai tin hopi kos. E ta na Social Cafe, tur hende ta wèlkòm pa pasa di kuator te, si mi no ta hera, te nuebe or. Anto nos ta wara tur hende su presencia. E muchanan vooral. E muchanan vooral. Ok. Con a bay cu e prome dos dianan cu ta tin? Cu a Hopi cuminsa ta bon. djaluna. Hopi bon. A bay hopi bon. El a wòrdu bon bishitá. E muchanan a keda kontentu ku lokual ku ta tin. Nan por a gana tur sorto di spèl i nan a e mas importante ta ku nan a gosa di e dia. Ki ta e eksperensianan mes ku di parti di Indebon pa ku e e Back to School Bash aki? Ku nos ta duna pueblo lokual nos ta duna pueblo e muchanan foral un momento alegre, so ta tin mayor tambe ta tei anto nan a enjoy e ora i prome ku nan bai skol di nobo. Ok, esei ta ya nos oyentenan sa mañan, nos televidentenan sa ku mañan ta e final di òf na tin e siera di Back to School Bash. Muchanan ku ora bon boso por bai, tin hopi premio ainda tambe to? Sigur Tin sigur. premio mañan tambe, anto mi komand'é ta tin un surprise. Boso ta boso ta bisa ta kin ta e surprise? No no no. Ainda Ainda no, tin bo ku mester ta yega. den e lugá pa bo mira kiko ta Sí. pa bo sa kiko ta e surprise ku ta. Nos un hende, un chikitu asina, den ki direkshon nos tin ku pensa? No, kos grandi, kos grandi so, kos bon so, Indebon tur ora e bini ta bin bon. Sí, Pero no. p'esei nos ta invita tur hende, tur pueblo Un ta ei banda, e presente. por ta un banda. No, nos ta bisa masha, Renny. Di si yega, pueblo tin yega, anto gosa ku nos. Shark. Un payaso. No. Tampoco? No ta payaso? Anyway, bon, esei ta e parti di Back to School Bash. Laga nos bini awor, mañan tambe ta ranka sali Copa ABC, un copa ku nos tin un par di aña ku nos no ta tin e, no ta wòrdu organisá mas. In de Bon a sinta bolbe manera sende un lus, bin ku un idea òf kon In de Bon a yega na e pensamentu pa bolbe aktivá un Copa ABC? Ku normalmente den pasado no ta den man di In de Bon. Tabata den man di e organisashonnan di futbòl mes di e islanan. No, esei mi ta kere Luti sa mas ke kon e ta ta antes, pero lokual ku mi ta sa si ta ku antes e tabata e ABC-nan ta kompetí ku otro, anto djeinan esun ku gana ta bai forma AO, ke men Antillas Holandes, anto esei ta bai representá den exterior. E temporada E si, temporada tabata ei. ta haña e Copa ABC foi dje nan ta forma e selekshon Shon. di hopi bia pa hunga den e e kompetensianan ku tabata tin òf esun ku a bira kampion di e Copa ABC ku antes tabata Copa Antiano. Copa Antiano. Sí? Sí, anto ta representá. Awor aki in de bon Kon Indebon a bin bek na idea pa bai organisá e Kopa ABC na Boneiru? Nou, mirando ku seis aña pasá ta tin e lastu ku a wòrdu organisá, nos di ke tal ban, ban huntu, ban ku nos hermana islanan, ban organisá algu kaminda ku promé ku nos yega internashonal, nos mes por kuminsá midi forsa, wak kon leu nos ta, kiko mas tin ku drecha, anto asin'ei Pa sa kon ku nos ta kla pa intra weganan internashonal. Enton esei ori inisiativ ta bin di gobièrnu ku Indebon huntu ku FFB pa organisá e evento aki. Awor e input di Indebon den e evento. Indebon a tuma kontakto ku ekiponan, e islanan òf pa yega na hinka e Kopa ABC den otro? No esei huntu ku FFB nos a kontakt e ekiponan anto asin'ei nos a sòru mas pa e tur e kosnan dormheen. Kimen tur kos ku tin aber ku e organisashon anto FFB a kue parti di tuma kontakto ku ekiponan pa invitá nan pa por ta presente. Pa por ehèmpel in de Bonneure atendé ku e parti di e buelo, e parti di estadia, kuminda. Ki ta input di in de bonding? Nos a organis'é parti esei, FFB a tuma esei over, pero in in het algemeen Indebon hunto ku FFB a sòru pa esaki wòrdu realisá. Ok, ora mi ta pasa bin serka Luti, FFB. Indebon a serka FFB Ku e idea di organisá un Kopa ABC atrobe, pero e kaso aki na Boneiru, invitando e ekiponan. No, esei sigur sigur nos FFB ku Indebon a sinta huntu, anto nos ta sinta huntu tur djamars, pa pasá tur djamars ta un di e e federashonnan mi sa ku ta sinta tur siman ku Indebon, paso ta Indebon ta e, laga nos bisa, instansia di deporte na Boneiru. Anto ora bo tin ku sinta kuné pa bo yega. Anto sintando huntu kuné anto in de bon huntu ku nos ta bin ku e idea ku masha tempu no tabata tin Pero ABC ora Cup. sinta ku in de bon riba kita sinta ku in de bon riba djamas? Riba tur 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 punto punto. punto. Riba In de bon. tereno, riba su kòrbon ta tur vèlt ta in de bon Sí. ta di biaha nan ta kere FV di vèlt. Di ta in de bon tantu in de vèlt e orario pa training nos tin tantu club riba tur soort di aspecto nan ta bisa di deporte di ku ta rekordá futbòl. Mei mei di esaki e nòmber ABC ABC a bin si. dilanti. Si pasobra e tabata konosí kaba anto ora ei la bin dilanti anto ora ei in de bon a hasi su bon trabou Si. si pa Mes si si. Meskos nos a kuminsá ku wega na Intrasular dos aña pasá, nos si esaki ta un bon momento pa trese esaki tambe bèk. Den un reda di prensa m'a m'a komprondé ku In de Bon no ta bai para na e Kopa ABC so. M'a tende nòmber di weganan di Reino ku tur eseinan kai. Korekto, korekto. Esei ta lokual ku nos ke yega na dje bèk. Paso manera antes a sin weganan di Reino, anto esaki ta un start pa nos kana yega na einanan. In de Bon tin un idea kaba ki dia nan ke pone e Nos bisa, laat mi usa e palabra e promé wega di Reino. No, nos nos no tin fecha idea ainda. E idea t'ei, e plan t'ei, pero e fecha no t'ei ainda. No t'ei ainda. Sí. Esei tin wòrdu strukturá en Esei tin wòrdu strukturá en kani otro. Ok. Luti, Kopa ABC ta pone futbòl lanta kabes na Boneiru atrobe. Kiko nos por verwagt di esaki? Kiko algu nobo tin den un Kopa ABC awor ei? Bon, sigur ta algu nobo pasobra bo ta bai hunga kontra kontrinkantenan di otro isla, ke men di lokual bo sa nos kampeonato ta nos ku nos, ke men di ora ke bo ta bai hunga kontra e kontrinkantenan di otro isla i e ta un manera e por bisa un benefisio pa promé ku bo bai internashonal, ke men di pa bo wak tambe kon un la mitad pará, ke men di pa bo kiko bo tin ku drecha, anto semper bai e ta yuda bo pa bo bisa ey. Kiko unda mi banda debel ta, unda mi banda fuerte ta, pa asina ora nos por bai hunga nos weganan di Nation League ku ta na kaminda, nos sa ta na unda nos ta pará. Tin dos wega mañan, mañan ta ranka sali, ki ora e weganan ki ta? Se, Ken ku mañan, ken ta hunga? se, mañan tin dos wega, mitar di shete ta hunga Britania kontra Vespo, anto nuebe or Real Rincon kontra Jong Colombia. I pa entra, pasobra esei di hendenan lo ke sa sigur. Entrada nos ta tene dies ku sinku pa tur ke men di bo ta mira dos wega pa dies dòler ku Me bo ta sinku paga mucha. dies dòler dos wega. Bo ta mira, sa. Ok, paga un aña dos. Dos, ya, si bo Sí, komo disi. bon. Anto, mucha ku sa plus ta sinku dòler. Sí, anto e rei, e reglanan ku lo bai usa den e torneo aki pa ku, ya, e reglanan nos sa mayoria di e reglanan ta e reglanan di FIFA. Sí, no, nos a traha nos reglement tambe. Nos tin reglement pa Copa ABC Ke tambe. reglanan ku ekiponan tin tene? Bon, e reglanan ta masha streng ke men di kon ku futbòl bo tin wega bala, ke men di ku ku bo a kachi el, ku bo a kachi kora, bo no por sigui partisipá den e torneo, ke men di ku nan kosnan básiko, nan lo bisa nos ko no kosnan. Extravagante no. Te men di con e reglanan basico cu di un di un di un torneo, anto esey nos ta usa con. E e e hungadornan cu por participa den regla. So maya maya un par di pregunta cu ta drenta cu si cu por reforsa. Anto pa come ta lanta lesa den corant awe cu tin un un di ekiponan vooral e parti di U diesshete cu tambe boso tin un torneo di Copa ABC otro siman cu ta cuminsa cu ta bisa cu ekipo ta bisa si cu no ta tin palabracion over di refuerso cu teamnan por reforsa. Bon wak, mi ta kere den regla ta cla pone cu Bo por hasi uso di hungadónan ku a hunga den bo kampionato. Ke men di ku bo por reforsá ku un hungadó. Pero nos a tene tambe restrikto na dos. Ke men bo por hasi uso di dos hungadó. Ke men di ku a hunga den bo kampionato si. Ke men di no bo por kohe hungadó ku a hunga den kampionato di Kòrsou hunga pa Kòrsou. No ta bai. Ke men bo mester hunga den kampionato na Boneiru. Anto, pero nos ta mira ku mayoria di ekiponan no ta bai reforsá ku niun hende. Paso, i esei ku nos ora aki tin e. Wanneer bo sa tin dos hungador a pasa di Flamengo pa Real, ke men nan ta Real Rincon nan ta. Wanneer paso e e e lokual ke pasa ta ku nos kampeonato kaba, anto wanneer nos kampeonato kaba overschrijven ta kuminsa. Na Kòrsou no ta tin kampeonato ke men di nan por tabata den overschrijven. Ke men ku ta den team i ta den team i bo ta. Ke men den e kaso aki den Kopa ABC un hungador ku bai reforsa un di ekiponan ku ta, lami ku esun di Boneirunan, bai reforsa. E hungadornan e ekipo di Boneiru. Nan ta keda e ekipo ei of nan por bai bek na e ekipo? P'esei mi ta bisa den ekipo grandinan mi sa ku no tin refuerso paso ku benti ya nan a buska nan refuerso kaba ku ta bai hunga pa nan otro ai kampeonato. Ke benti ta overschrijven ta tin. Ke benti ya hungadornan ta pertenesé manera esunnan ku bai Vespo ta pertenesé na Vespo. Paso ya nan haña e permit di federashon ku nan ta pertenesé. Esunnan ku bai Real Rincon ta pertenesé na Real Rincon. Te men di, nan no por bolbe bai nunca mino bek. Nan por bolbe bai nunca mino bek. Si nan ke, nan ta bolbe bai bek. Te men di, no, nan ta Ora, mará. te men tòg e hungador ka firma ku un ekipo, awor aki, Ta firma ku e ekipo. por disidí ke ta bai e otro ekipo bes, su kampeonato no kuminsá ainda. Si. Ke ora kampeonato kuminsá, si ora si bo ta mara. Ora bo ta mará ku bo hunga ku e ekipo i bo no por bai. Bo no por Pero mas. awor aki, ke men di, pero mi ta kere ku tur ekiponan a. E overschrijving a tuma lugá, ke men di ke e hungadónan a pasa promé ku ku e Kopa ABC mes. Ok. Mañan tin dos wega, e weganan ke ta hunga ku e ganadornan ta bai final mesora djadumingu. Si, e dos ganadornan ta bai final, anto e pèrdèdornan ta hunga pa di tres kuater lugá djadumingu. Mesun orario, mitar di shete, anto nuebe or tin e final entre. E premionan ta mará na? Si e premionan ta para bo ta haña un kopa, medaya, esei tin pa e ganador, esei nan tin. No tin chèk no? No, no mas. No hopi hende ta puntra koe bo sa den nos regla, den nos regla tin ku nos no tin mag duna sèn komo premio. Bo tin pèrmit, anto bo tin ku kumpli ku e pèrmit ei. Na momento ku mi no kumpli kuné mi tin problema. Nan bisa bo no tin mag duna sèn komo premio. Ya, ok. Ta regla ta, anto nos ta biba ku regla. Oyentesnan, nos liñanan ta abrí si tin hende ku ke hasi pregunta over di e torneo di Kopa ABC òf otro preguntanan na In de Bon. Nos liñanan ta abrí ku nan por yama i hasi pregunta. Luti, nos tin un bista ki dia kampionato di Boneiru ta kuminsá? Bon, si. Wak, promé nos tin ku benga e Kopa Di dia di Boneiru, bo mes sa ki tur kos tabata riba otro. Kopa dia Boneiru ta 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 un beki, ta konta benga tur e No, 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 nos tin pregunta Nos tin un oyente, oyente bo ta den aire, pregunta dirigi na hende in de bon of hendenan di FFB. Un pregunta na presidente di FFB. E nòmbernan ku a òf e hungadónan ku bai e otro ekipo pa reforsá e dos ekiponan aktualmente, nan nòmber por a sali den ofisiel organ kaba? Esei ta unu. Anto esun dos, mirando ku bo sa kuminsá papia awor over di kampionato, un pregunta presidente, mirando ku Kopa Boneiru tambe na kamina, Anto mi no ke punta presidente ki dia lo yama e reunion general pa papia over di Copa Boneiru, pasobra ta di e por Copa Boneiru ta dis tras di porta ai. E dos preguntanan ai mi ke informa ke punta tur na presidente di FB. Danki. Bon, sigur e hungadónan ka pasa over, ke men di ku overschrijving, nan a sali den OO tambe, ke men di ku e overschrijving tur ke nan a pasa, nan a sali den OO, Real a dos hungadó, te hasta nan hunga den Club Shield, si no nan por hunga den Club Shield, nan a pasa over, pa lokual ta e e Kopa Dia di Boneiru, ke men di si sigur nos ta bai yama un reunion promé, ke men di pasobra nos ta bai hunga pa e kaba Dia di Boneiru, pasobra e tabata imposibel, pasobra dikon? Wak futbòl a para. Sí. Anto ta tin dos ekipo si ka sigui train of de Sí. anto e ta unfair pa Ah, bo- tegenover e otro ekipo. Ok, bon. Ah, nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Un pregunta na e dos e federacion di futbol plus di esun ta den deporte. Ta nan a evita e teamnan pa bin hoki nan, ta nan tin un kof tur nan gastonan of sikiera E estadianan na daña na frio anto nan mes tin ku paga nan pasashi ku nan. Ok, bon pregunta. No, bon ta asina mes, ki men di nan mes tin ku sòru pa nan pasashi, anto nan estadia si nos a sòru. Nos a sòru pa e estadia. Ok, en de bona kubri e parti ei. Korekto. E transporte pa iba nan tambe ta. Tambe nos a sòru pa nan por wòrdu buská i yega na vèlt pa nan wega. Ok, e pregunta ta kontestá. Sí. Kopa Dia di Boneiru ke men e ta imposibel pe kaba Dia di Boneiru. Imposibel ku esei mes. Pasobra si no bo ta unfair bezig. Pasobra tin dos ekipo of tres ekipo ku a sigui entrená pasobra nan ta tin torneo pa hunga, anto e otronan no. Anto ora ta kon bo ta kuminsá hunga ke men di ya bo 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 ta bisa delantá ka ota tur ekiponan ke lo bai final pasobra ta nan ta deri ani. Anto nos ta duna e oportunidat pa ekiponan kuminsá entrená anto nos ta bai yama reunion pa nos duna fecha ku tur kos kon nos ta bai hunga ki dia ta bai hunga i e sistema ku nos ta bai hunga pa tur ekipo tin mesun fair chance. Ya ok E reunion ei ta programá pa yamá kaba? Sí, nos ta bai yam'é. Mi ta kere ora aki tin bo mester tin selekshon afó, tin hende di direktiva afó. Men di ora tur ta bèk, mi ta kere ku nos ta bai yam'é den binti piko lai, nos lo bai yam'é reunion. Papiando di Kopa di Dia di Boneiru, algo a sende den mi mente aki. Nos tin un Kopa ABC na kaminda. Bo tin Dia di Aruba, Dia di Kòrsou. Dia di Sint Maarten, kisas bo pensa riba un Kopa Karibe Hulandes? Bon, tur kos por. Tur kos por berdad. Tur kos por, si, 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 idea. Ya tu idea, ke men esunnan ku bira e kampion di e kopa di e dianan di kada un di e islanan, ta trese nan huntu. Ku algu ku por presentá tambe un dia. Sí, no, pero e otro ekipo nan mester ta. Mester tin un campeonato of un torneo ku ta yega na. Nos tene, mi sa ku otro isla no tene. Ok. Pero ta algu pa yega si. Nos komandé tin selekshon di Boneiru di U dieskuater di mucha hòmber. Sí, U dieskuater di mucha hòmber ta na Trinidad awor aki. Pa kolmo mañan nan ta gana promé wega kontra Bermuda. Ki mi di ku mi tin ku spikuratus na kisi. Despues mi kesa nan toma konta Anguilla dia diesshete nan toma konta Sint Lucia, dia diesocho nan toma konta Granada, anto dia binti nan toma ku Sint Maarten. Esaki ta un torneo di di CFU ku anualmente nan ta tene. Ki mi di un aña ta mucha muhé, un aña ta mucha hòmber. Anto esaki ta un preparashon pa e timnan di Karibe pa ora nan bai Concacaf. Manera pasa ora ki ki mucha muhernan di a bai e aña aki Concacaf, aña pasa nan a bai CFU pa prepara, anto ora nan a bai hunga torneo di Concacaf. Anto esaki nan ta mes. Esaki nan e mucha hombernan, mende ora ki nan ta na CFU, otro aña nan ta bai Concacaf. Ki mente tur e seleccionnan? No, Di U dieskuater. Ta bira U diesinku pa Concacaf. Pa bira U diesinku pa Concacaf. So e Concacaf sa cuminsa su torneonan pa Uji sinku. Einan nan ta kuminsá nan torneo nan. Esei CFU ta hasi tur aña pa un preparashon. Anto e ta un preparashon, preparashon pa tur kos. Entrenador, ègt pa bo prepará tur hende pa nan ta bon prepará pa ora nan bai wega nan di Concacaf. Kon a bai ku esunnan di damas nan? Nan a bai pa mi super bon. Si, paso promé biaha ku mi a di bo mester ata ora nos a kuminsá ku futbòl muchu wen. Nan a sali pèrdè un wega ku mi a di Despues ku nan ta dilanti pero e nerviosismo ta prome ya e Esperanza gana dos wega e di tres wega trobe nervio pa bo gana pa bo bai final so si nos gana nos lo bai final anto ami ta kontento mucho nan ta pero nos tin talento y nos ta duna bataya nan ta bai participa nan ta bai pa competi si esei ta pa nos. Luti, loke ku mi a bin ta tuma nota di e torneonan internashonal di CFU, Concacaf ku tur, hopi bia e weganan ta wòrdu hunga atardi den solo. Anto nos na Boneiru ta akustumá ta hunga bou di lus. Anto ora mi mira e weganan ei mi ta mira un, mi ta bisa tur loke ku falta e resistensia. Ki plan FFB tin Pa pa laga bisa pa nos den e parti ei kon pa nos adaptá nos mes na e sistema ei. Bon wak, manera bo sa nos nos kompetisi di hubenil ta den solo nan ta hunga. Tambe nan ta hungando den solo pasobra wak e kompetensianan di di Concacaf ta e ora nan a ponga nan pasobra tin un sinku seis wega bo no ponga otro. Ki men di tin ku ta sali ventahoso hopi biaha e tim di kas ta sali ventahoso ki men di ku nan ta hunga tur nan weganan atardi si i otronan tin ku den solo kayente Den solo kayente. Si pero Enton ta nos cosa mucho selekshon grandi. Na serka nos selekshon grandi si e ta otro. Natural ta nos ta anfitriono ki men di ora nos jugador. No esaki ta awor aki ku e parti e nos a haña e e grupo ta bin hunga na Boneiru. Of di wega Boneiru ta bay sierto weganan ta tuma lugar na Boneiru. Pasobra wak den di e den Nation League nan a reparti den tres e tres FIFA break nan manera nan ta bisa. Ke men den september, oktober ku november. E intencion tabata pasobra nan parti plugnan ke men di tin plug di di kuater ekipo. Anto e tres promenan mas alto den ranking anto einan bo ta tin ku bay hunga. Kimen eigenlijk nos mester a bai oki Sint Vincent, kaba nos mester bai Montserrat, Kaba no mester a bai Salvador. Sint Vincent wes a horkan pasa, anto di mes nan por hunga, anto ora di mes a bin kai ku ta Boneiru tin ku bai. Dor e avion a Een zijn dood, de ander zijn brood. Sí. Anto Montserrat tambe mi sa paso nan criterianan pa bo bai hunga ta hopi alto. Nan standardnan, bo lus mester kiko, bo stadion mester kiko, bo mester tin tantu hotel, bo mester tin, anto mi no sa ku Montserrat, mi sa, mi no, mi sa ku Montserrat no tin e standard ei. So nos a bai hunga bal na Montserrat ke men di anto esei tambe mester na oktober nos por wak por ta nan ku skohe pa hunga na Miami of na unda pero. Escoge na no tuma ainda. Pero esun di El Salvador si ta sigur cu nos. Cuanto wega ta bay tin na Boneiru? Na Boneiru ta bay tin wega dia sinku, dia ocho, lo ta bay tin tres wega sigur. Tres wega cu Boneiru tonga na Boneiru? No, Boneiru tonga contra Salvador. Na Boneiru? I kontra Saint Vincent. Na Boneiru. Na Boneiru. Anto Montserrat tonga kontra Saint Vincent ku El Salvador. Ah, den e pool ta kuater wega. Si, den e pool ta kuater, si, kuater. Den e pool ta kuater wega, bo ta un. Si, kuater wega ta un. Kada ora. Dos na kas, dos pa fo'i kas. Despues nos tin wega ku Montserrat pret ta na oktober, nos tin dos wega kontra Montserrat so. Si. Di lo tonga dia Ocho ku dia diestres kontra Montserrat di oktober. Enkele mester por na Montserrat, pero mi sa na otro lugar, anto despues bo ta bai Salvador atrobe, un a kontra El Salvador, pasobra bo tin una kas, un fe kas. Asina ta, si. Asina ta. Ok. E men kon ta bai ku e selekshon mes su preparashonnan? Ah, si, nan ta preparando, e selekshon ta preparando. Bueno, bo sa nos tin varios hungador di Hulanda, ke men di diestres, ku mi ta ku tin ku bin di Hulanda, nan tambe ta entrená einan. Anto e otro parti ta entrená akinan pa dia e dia yega mas serka pa nan bin huntu, anto pa nos por Ok, tin un selekshon fuerte. Kopa ABC. Dame te bisa Randy. Sí, Randy bai, Randy bai. Dame ABC. Sí, sí, Kopa ABC. Kiko mas nos por verwacht den e Kopa ABC? Ke ambiente e fanatikonan por bai topa Den e parti den e weganan ku ta bai tin. Ta bai tin banda, ta bai tin artista, surprise, deurprijs. Ki nos por. No, pueblo por verwacht un bon wega sigur sigur e dos wikèntnan. Ya, ta bai tin muzik, ambiente i bon wega, ku e kome, ku e bebe. Anto ya, surprise por kai. Bin pueblo mester bini bin gosa. Tin premio deurprijs? Mi ta bisa nan, nos ta laga e sorpresa. Ta sorpresa si. E sorpresa. Bon, Luti di di parti di FFB. Bon, di parti di FFB nos ta hasi tur e preparashonnan, kuminsá pa e futbòl, bala ta ei, vèlt ta ei bon, lugá pa hendenan sinta kos di kome, ke men di tur kos tin, ke men di bin. Mane tur mi ta bisa bin fiesta di futbol, nos ta bin pa celebra futbol. Ke men di fiesta pa bin, ora bo bin fiesta gosa bo bin gosa toch? Anto ora bo ta gosa di futbol, bo ta gosa di ambiente, ke men di ku tur kos tin ke men di pa bo por gosa. Mi tin sigur ku tin un pregunta ku hopi hende lo ke sa, ta bai tin live streaming? Sigur sigur ke men di esei tambe nos a take care di pasobra nos tin tene kuenta ku nos ta hungando ku e teamnan di Kòrsou no tambe ke mira nan hunga nan team hunga. Pero bin bek riba e live streaming kontra in de bond tambe bo ta haña ku den deporte pasobra na Kòrsou bo ta bisa hopi bia ora nos selekshonnan ta bai Kòrsou, tur hende ke wak wega, nan ke sa link, nan ke sa ke. Abo ta haña di parti federashon òf in de bond tambe pensa ku den e tipo di kasonan aki bo mester por tin un live streaming, mester ta un live streaming mester ta un problema òf ku e pensamentu ku tin ku no mester tin live streaming sino hendenan no ta bai stadion. No, pa ki pa weganan djakinan? Si. Si no, mi tin problema ku live streaming pasobra tin hende ku no por bai. Juist. Anto bo tin ku duna oportunidat ku ta bèrdat bo ta bai hasi kos pa e pueblo, pasobra nos futbòl ta pueblo boneriano ta pa e pueblo boneriano. Anto tin hende ku no por bai, bo tin ku duna oportunidat tòg pa wak. I e ta un propaganda tambe pa e futbòl mes tambe. Tambe, juist. Ja, ki hende bon ta pensa. Ami tambe ta eens ku Luti ku nos no tin ku laga hendenan ku no por yega keda sin wak e wega. E wega ta ei pa nos, pa Boneiru, anto Internacional tambe mi ta haña cu mester tin live streaming cada bes cu nos bay representa nos isla di Boneiru. Pa toch hendenan di Boneiru keda wak con ta cu e weganan anto cu nan ta bayendo con leu nos ta yega tambe. Den internacional si nos a comprende cu e gastonan ta hopi alto pa bo haci live streaming. Esey mi ta kere futuro. E mester por bira algu si realidat. E problema ta ku ta un bes ta Concacaf of CFU nan ki ta organis'é anto nan tin nan kondishonnan ke men di ku pasobra nan mi ta djai nan ta haña sèn nan mi sa anto ke men di pasobra nan ta kobra karu pa bo tin e derecho di transmishon anto djai nan ta haña tur e entrada pasobra bo tin bia wak futbòl bo wak Copa America ta tin poko Wega ku no ta tin masha hende. Sí. Pero nan haña e sèn Via via di live streaming. Via e e kanal di televishonnan ku nan ta transmití. Ok. Enton p'esei semper nan ta esei ta di nan. Esei niun nan ta duna e derecho na niun hende. Ta nan so tin derecho. Kopa ABC por bira un primisia òf un modelo Pa Boneiru por haña un Caribbean Club Sheet na Boneiru? Wak, tur kos por, di nos tambe por haña Caribbean Club Sheet. Paso, m'a komprondé di parti di hendenan di CFU, di e Caribe Club Sheet na Kòrsou, nan ta asina kontentu ku e asistensia di e públiko. Ah, esei sigur. Wak, tur kos por, pasobra nan ta pidi bo ku bo por host, nan ta pone kiko e kondishonnan ta, anto nos semper ta yena, esaki ta nos ta ofresé. Anto mi ta kere ku e lo mester por un Caribbean Club Sheet. Aktualmente in de bon FFB ta haña ku Boneiru tin e kapasidat pa organisá un torneo asina na Boneiru? Sigur sigur e kapasidat ta asina pa organisá. Mi ta kere manera ku nos ta bai, mi ta kere si, si, si. Huntu ku Indebon sigur, pasobra bo mester ègt un organisashon grandi, pero ta p'esei Indebon tambe t'ei no, ta p'esei e ta e statuto di deporte, anto e ta zòrg pa deporte riba tur su zin, manera ta bisa tur kaminda, anto ta e federashonnan mester hasi uso, tene ke yega serka Indebon, Indebon t'ei pa bo, ta bo tin ku yega serka Indebon tene ke ban traha tal konhunto. Bon, nos ta yegando na parti final di e programa. In the Bond, kon ta ku nos infrastruktura e tereno di bala nan? Mira ta tin yen aktividat pa drechamentu di algun fasilidatnan ku a laga bai un ratu fo'i man ei. Kon a bai ku tur esakinan? Así Randy, nos si nos ta aktual bezig varios kaminda ku mantenshon i konstrukshon na nos Facilidadnan deportivo, anto manera nos ta move semper, nos ta sigui mantené i hasi kosnan pa pueblo pa tur deporte por tin algu ku nan por usa pa sigui desaroyá den e deporte ku nan gusta. Kua ta e proyekto di deporte ku Indebon tin despues di Kopa ABC? Evento? Nos ta preparando, si no ta herá, pa bai afó ku mi ta kere December, december, si. Si. Tin atletiek Si, si. Nos tin varios deporte ku ta bai afó. Anto weganan di skol tambe ta bai kuminsá bèk pa asina nan por kuminsá prepará pa interinsular. Oh, bon. Den parti final tin algu mas nos ta trese dilanti di Kopa A, B, C. Ekiponan a yega kaba? Sí. Selekshonnan a yega kaba? Sí, ekiponan tur ta ei, tur ta ei kaba, tur kos ta ei. Nan a train, nan a nan a in de bona zorg ku nan por hasi uso dje kanchanan pa train? Sí, awe nan tur lo ta hasi uso dje Unda ku mi train. por hesa na unda mi por bai wak nan train? Bo wak, nos ta masha fèr, dus ku nos ta duna nan pa nan ta riba tereno ku nan ta bai hunga. Sí. Ke men di ta. Tin un horario, Tin manera un nan ta horario, hasi sí. internashonal, horario Horario ku nan ta pa bai kada train. un pa nan bai train. Tin, tin, no, nos por ensayo horario nei of ta porta cerá nan? No, no. No, sí, no, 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 a Cuba mester ta algo profesional, no? No, mi ta kere den mitar di shete nei, shete ora. Den mitar di shete. E ora un ta train, despues otro ta train. Despues otro ta train. Ok. No ta problema pa, Bo. pa bo bai wak, so ta come nan ta train na bri. Sí. Ki mas nos por Espacio pa invita fanaticonan. Sí, ya, nos ta invita tur hende, tur pueblo, pasobra Boneiru ta bay hunga. Kaba no, porque nos ta mira ekipo, nos ta mira Boneiru. Ok, un momento. Aha. Konta ke karchi nan ta na benta kaba ke nan por kumpra nan delantá òf ta na porta so? Na porta tin karchi ku hende Na por porta kumpra. tin karchi. Kaba yega trempan pa bo haña un bon lugá pa sinta, pa bo wak e wega, mande bo mester wak e. Ok. Luti. Bon, di mi parti tambe mi ke invitá tur e fanátikonan di futbòl, tur ora nan mes ta pidi, nan ke mira wega, nan ke mira wega di otro lugá, e oportunidat ta hoki pa bo bai mira weganan ABC. Anto ke men di yega na Bòshi, pasobra ta ku boso presensia e hungadónan ta duna mas smak pa nan hunga bala. Danki Keller. Keller tambe ta bon, ta problema. Y Luti Valentin, danki pa ta den e programa awe. Exito! Copa ABC Futbol di Amigos. Tin live streaming ke men di e bala ta bai ta den gol. Sigur. Nos tin tin radionan ta bin for di Kòrsou pa Si si e mesnan radionan ku ta ta bia pasá ku Si? How How radio. Nan tambe ta bai tei ku na e parti transmishon. Bon ke men di tòg tin e ta interesante nos tin kompetensia bo tende Boris ke men di anos sosegá Nan ta traha huntu ku boso tòg. Asina ta e radio so no tin nada televishon ni nada niun otro di Boneiru mes tambe. No no. Men ok shonan mañana no tin tin kompetensia bo tende Boris men kòrda sosegá bon pasobra nos ta bai kompetí ku How mañana. Un saludo pa Ricky Martinez di How Radio. Danki shonan nos ta mañana nos ta topa. Por tanto mañana durante di e weganan nos tin bo kombersashon kon e ambiente ta den warda bo den studio. No, sigur ku si. Danki na bo Randy. Of den kaseta di transmishon nos ta warda. Tambe ta posibel. Si, por ta bo por kon se bisa nos mester un komentarista femenina. Bo por bin ku bo kolega tambe ku no. Bo tin un kolega ku ta sinta den tin gana di papia pero e ta bira riba e stul. Asina, next time si e ta bai papia. Shonnan, mañan Copa ABC ta ranka sali, wak pa bo ta den Stadion Antonio Trinidad pa bo bai apoya e ekipo ku bo ta, bo ta, esun ku bo ta fanatiko di dje. Si bo no ta fanatiko dje esunnan di Boneiru, bo por ta fanatiko dje esunnan di Kòrsou tambe, òf no Luti? Sí. Bon? Kada ken ta skohe su fanatikada. Nos yega na e parti final, shonnan, danki tabata pa ta huntu ku nos. Back to the eighties, Back to the eighties dia 31 di augustus ta bay tuma lugar den Club Rush organisa pa e team di futbol di Juventus. Wak pa bo buska bo karchinan trempan serka e integrantenan di di Juventus. 20 dollar so bo ta paga bai disfruta di e diskonan di antes aya manera tanto esunnan lokal, internashonal, latino di tur manera esunnan ku mi ta gusta den dekada ochenta. Bo mester a balié. Chobo lobo no basila, chobo lobo keda trankil, oh mano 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 manolo. E e kumpra bo karchi pa dia 31 bo bai gosa di Back to the Eighties. Robert, un di e grandinan di Back to the Eighties ta toka e dia ei tambe. Tin unu tambe ku ta toka ku ta Rani Winklar tambe ta toka e dia ei. Bo tin Ravien Jansen tambe ta toka e dia ei. Dobra tin surprise tambe e dia ei aya den Club Rush. Bo sa boso karchinan kaba? Buska tuma kontakto kendenan di Juventus. Nos tur ta bai forma un tremendo ambiente den Club Rush ku Back to the Eighties. Ai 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 hombo. Pitaste! Bum bum bum. Hombo para ketu tur bo ta bai haña den Club Rush. Tambe nos tin Otro fiesta ku ta bai dal duru tambe, ku esaki ta dia sinku di sèptèmber, ta Ephraim James. Esaki ta di parti di Flamingo Party Renter. Ephraim James ta den Social Café dia sinku. Anto bo por haña bo karchinan for di awor aki pa 35 dòler. Trempan bai buska bo karchi pasobra ta un tremendo artista Ephraim James ta. Bo tin Ocean Band ku ta bai tei i tambe DJ Ash ku ta toka e dia ei. Bo por buska e karchinan serka na number di telefòn pa e sekshon general. Bo ta haña na number di telefòn 785 19 95, esei ta Mazarella. Bo ta haña karchi serka dje i tambe Kevush. Kevush ta di Real Rincon. Bo ta yam'é, Kevush tambe tin karchi. Kevush ta 796 9800, esei ta pa e parti general. Anto bo tin p'e parti di VIP, bo tin Diva, bo ta yena number di telefòn 9525175. I na Flamingo Party Renters mes tambe na 785 29 49. Flamingo Party Renters ka bin ta sirbi pueblo di Boneiru pa tur aktividatnan tantu di kasamentu ku tur e partinan ei. Karchinan di VIP ta kosta shen dòler. Buska bo karchi. Ami tambe ta bai Efraim. Mi ta wak un chek pa mi bai huntu kuné. Nos tin tambe Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña krioyo pa dies dòler so! So! Nunka minda mas bo no ta haña e parti ei na Punta Blanco Chicken Farm bo ta haña serka Wing. Bo por yama nan na number di telefòn shete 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 50 diesdos, bestel bo tres galiñanan, sali un rapido kore bai Punta Blanco number 90, bai buska bo galiñanan den e orarionan di for di djaluna te ku djadumingu dies or di mainta pa 12 or di merdia i tambe di dos or di atardi pa mitar di kuater di atardi na Punta Blanco Chicken Farm, tres galiña pa dies dòler so. Ora bo tende Kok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 dek, esei ta galiña. Anto ora bo tende kokoyoko, esei ta gai. Kumpr'é tambe, pasobra ora bo bent'é den weya tambe ta bira galiña. Anto nos tin Omira. Ki Omira tin pa ofresé nos awe? Omira, awe Omira tin kabritu stobá, esta dushi, pia di galiña den fòrnu i tambe steak di weya. Bo ta haña na Omira. Nan tin e ku aros, sea aros blanku, aros moro. Nan tin batata fresku asá, batata fresku halá. Sea su so òf ku nan ta hinka spinasi tambe den, bo ta bira Popeye. Kome bo ku haña forsa. Òf bo ta busk'el ku bèrdura herebé òf salada bèrdè. Si bo ke bira yòn, bo tin ku kome na Omira Snack. Wak mi kara. E ta yòn yòn, pasobra ta na Omira Snack mi ta kome. Expertonan di Optica Class.